Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf lavpar-eu garkawv mae. Saevdzeuf laer aerngae tiqjawr-aq, jawr-ir taq-euq saevdzeuf jav mae. Saevdzeuf teu aqjox-aer ya lavpar-eu nga. Jawr-ir taq-euq saevdzeuf-aq, yawmuiq jeq khawf jav, yawdoer jeq khawf jav mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq-euq daefzir lafkhoer maqkaq, jawr-ir nyawq-ir taq-euq saevdzeuf ghawqmya jeq nae saev-awr dzeuf taq-euq saevdzeuf pyeuf-ir taq-awr jav-eu mae. Jawr-ir-euq tiqjeq na, maqnoeq gar jawr-ir-awr, tiqjeq na, yawr ya laejae-awr nae taef-aer nyawq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf lavmuiq lavpar-eu maqawq-a. Yawqha shaqjir yawnav pyurlarni janrnya-awr, khaqyuiq arbof byov-ir ni tsiqshawr geufnya lawnmr-aq, yawhaiq jeq taef-aer maqmr-eu, nawmaf khawf yawtsaq yawdawr jeq mr-eu siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr ghoe nar, maqmuiq-eu jeq jawr-ir taq-euq jeq-anr byaerdzae nya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yani noeqtmq khar ya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-euq jeq, arnavni yawshaef khanqsaer byav-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer aertaq-euq mae. Garkawv heu aqdui siqduq luf mae. Taqnoeq banq taqnoeq laeq nar-aq sher, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-anr mur-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmi sheu-eu tsawrhaq, smrkhoeq smrghae ghae-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Jeular ngae, aqdui Kali-anr maqsiq nya ngae, saevdzeuf heudeuq jawr-ir taq-euq mae. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq mawf mur mawf-eu nuikhanr jawr-ir taq-euq mae. Khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu mawf-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq mae. Smrkhoeq khoeq-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq mae. Jawr-ir taq-euq mirnae, maqkhoeq-aer maqsar ni nuikhanr jav-eu mae. Jirbaq dawr-eu nuikhanr saevdzeuf jawr-ir taq-euq mirnae, aqmyanluf jiryaef maqbeur ni, yaciv yashir man-eu lof-aer man-eu jeq jawr-ir taq-euq mae. Aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqngaeq maqaer nar, maqsar ni jawr-ir taq-euq mae. Smrkhoeq khoeqjaw tanrjoe joe jawr-euq saevdzeuf jawr-ir taq-euq mirnae, maqkhoeq-aer maqsar, maqjoe-aer maqsar-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr ghoe-awr jan nar, jawr-ir taq-euq saevdzeuf heudeuq parnya mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawoer jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar parlar-eu mae. Maqmuiq-eu saevdzeuf yawoer jav-eu lof-aer, muiq-eu saevdzeuf yawshuif pyeuflar parlar nya mae. Muiq-eu saevdzeuf yawshuif pyeuflar parlar nya-eu-aq, Kali-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taefmae. Jeular ngae, aqdui khawf maqmuiq-eu saevdzeuf heudeuq-euq lafkhoer jawr-ir taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf dzeur yaf-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu siqnya lar-euq baqdanae, Kali aqdui-anr iqbax tsiqshawr naeqlaf ghaq-eu mirnae, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Heulof-aer pyeuflarni, aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ni janrnaeq laf ghaq-euq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae janrnaeq laf ghaq-eu mae. Jawr-ir-awr saevdzeuf pyeuf-ir-euq garma-aq, heulof-aer mae. Yagaq-awr yamawr-eu jeq sharnoeq-eu mae. sharnoeq-eu jeq ngaeqdov tmrdov lef-eu mae. Ngaeqdov lef-eu jeq-aq, tiqpov-aq, mrdov lef-eu mae. Mrmr-aer mr-eu jeq jawr-ir-euq mae. Jawr-ir-euq jeq daqler shawr-awr pyeuf-ir-euq mae. Pyeuf-ir-eu jeq saevdzeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer lavpar nya la? Narhaq sher. Tiq, tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar-awr iqbax sharpyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq baoq khawr-eu Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlarni nuima keuv-awr laejae-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr le-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima tsiqshawr-eu baoq anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr ghaqler ni aqdui dzoeqdzaq yamr-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ghaq yalar-eu cawqdeuq naeq-aer cawqcawq-awq. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnaq siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf-aq, aqjox-aer ya lavpar-eu, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer ya lavpar-eu la laer aernar, tiq tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar mr-awr iqbax ya sharpyaeq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Teumirnae, noeqpov noeqpar mr-awr iqbax ya sharpyaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer ya lavpar ta laer aernar, guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-euq baoq-anr hawr-eu Miqyaer-euq ghaq-anr yaghoe mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer-eu, iqbax murjur maeqnan taqbi ir laf, yawhaiq lafkhoer bijeur ir laf laer yashar-eu mae. Nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nawr guiqlanq sharnya nar, mq hawr-eu mir-aq, nawq-euq aqlaf-anr anrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf aqjox-aer ya lavpar nya ta laer aernar, muiqlar parlar nyani yawqhar yawqha nuima keuv-awr ya laejae-eu mae. Yawqha maqlaejae nar, yawqha maqmuiqlar maqparlar nya-a. Yawqha muiqlar parlar-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuima lafkhoer ya anr mae. Toeqshir toeqdaef pyeuf-eu jeq-aq, yawqha-euq nuima hawr-eu nuinoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui dawqtawvluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-ir tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqdui aqyawf-anr durler ni aqdui-euq saevdzeuf bi parlar luf mae. Saevdzeuf yawmuiq jeq bi parlar luf-eu mae. Nuima paer-eu, nuima dav-eu, aqcawq-anr yawdoer jawrmawf-eu, jawr-ir taq-euq saevdzeuf heudeuq-anr nymq-mr nae aqdui byaercaev yacaev mae. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeqdav-eu jeq hawr-eu, jawf duidui-eu dawq ngaeq-eu jeq, aqdui-euq khaqmae lafkhoer nae taqpar bidov lar. Tiq ghaq tirghaq jaqmyawf myawf-eu jeq khawf taqpar bidov lar. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima yawoer khawr-eu, mr-eu shar-eu saevdzeuf yawoer jeq-anr laejae ghaq-eu mae. Nuima yawshuif-eu saevdzeuf-anr Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima yawshuif-eu saevdzeuf-anr Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dmpar ghaq-eu mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui tiqbyan tiqlof bisiq nya lar-eu gharduq mae. Aqyawf-euq arghaer saevdzeuf lof-aer durlar nyani, aqmyanluf yawshuif bi parlar luf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf nuima yawoer siq laejae yaf-awr, nuima yawshuif siq dm-awq. Oeq jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf parnya ni aqjox-aer yajanr ta laer aer nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer tiqbyan ni bijawr le-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr saevdzeuf-eu maeqnan taq caw tae-ir. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-a. Heulof-aer dur-eu mae. Yawshaef khawr-eu yawyanr heu nyiq jeq tiqgar taef-aer jav nya mae laq? Maqjav nya-a. Yawshaef lar ur nar, yawyanr byov-ir. Yawshaef dov-ir nar, yawyanr anrlar-eu mae. Teu nyiq jeq maqgawv nya-eu lof-aer dur-eu mae. Yawyanr-anr yawshaef keuq anr ghae nar, yawyanr aqgar byov-ir-eu aqdui maqsiq maqmawr nya-a. Aerkhawf, yawshaef keuqdov ghae nar, tiqpov taef-aer jarpyuq ni yawyanr parbyan lar shaw-eu mae. Aqgar nae urlar-eu aqdui maqsiq nya. Teugar durni, Miqyaer Yawsanr khawf, shiqshaq jir nuikhanr-anr maqtsaq ler. Shiqshaq jir-eu nuikhanr khawf, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-a. Heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqdui yawqha kharmr mawf-eu jeq maqmr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, aqdui-aq, yanrdawq khofdawq-eu uqmov maqpar jawr-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-eu gardeuq-aq, heudeuq mae. Heudeuq-aq, shiqshaq jir-euq saevdzeuf nuikhanr jawr-ir taq-euq jeq byacaevni mawrlar-eu jeq mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer juftaf joetaf-eu jeq mr-eu, jirbaq dawryaef-eu heulof-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq-aq, heulof-aer ghae-eu jeq-anr mr-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq saevdzeuf jeq maqpar-aq siq. Teu-aq, nawmaf-anr bi cawv-ir-eu taefmae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv, guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiq ghaq tirghaq ja ur ja sawr-awr ghaq bif-awr, nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq maqmuiq-eu jawr-ir taq-euq saevdzeuf-anr aqjox-aer parnya ta laer aernar, nuima tsiqshawr-eu baoq anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe mae. Miqyaer-euq dawq khar maeq-eu lof-aer yadaef mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 9, 119 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, yaqguq tiq ghaq yawmuiq yawshawr shawr-aer aqjox-aer yadaef nmr laer aerngae, Miqyaer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr yadaef-eu mae. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr sarjax yif ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqya byaerdzaeni cawba naeqlaf. Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nuima lafkhoer pi ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf. Nawq nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar guipov pov ma. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq ma. Ngar nawr maeq-eu tsov-eu dawq-anr dzawgeuf ma. Ngar nawq-euq garma-anr sharsawr ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqngaer laer aer-eu mae. Kov jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr ghaqler ni dzoeqdzaq yamr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu ghaq geufluf-eu khawf, yawqha ghaq Miqyaer-euq maeqshi smq-ir-euq tsawrhaq maqya pyeuf-eu gharduq, ngar ngaq-euq ghawrmawr ghanrlarni, yawqha yawqha ter ter-aer yufluf ma laer aer-eu mae. Aqdui aqcawq-anr maeq-eu ghaq geuf nar, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha ghaq yadaef caw-eu mae. Yawqha tiqjeq maeq-awr, yawdaef tiqjeq daef nar-aq, yawqha nae maeq-eu khoer gardanr maqtsoeq-a. Aqcawq jovgeuf duq maqpyeuf-a. Teumirnae, yawqha aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu ghaq geuf-eu khawf, yawqha ghaq Miqyaer-euq maeqshi smq mir nar, yawqha ghaq aqjeq gardanr par coeq la. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq jawr-ir taq-euq saevdzeuf-anr ghaqler ni yaf jif-eu mae. Siqjeq tiqjeq ghaq yalar-eu cawq deuq naeq-aer cawq ya cawq mae. Cawq maqmuiq-eu naeq-aer cawq nar, nawr yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr khawf maqmr nya-aer, nawr khawf cawv-ir taef-a. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawhaiq deuq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taqcawq-awq. Nawr khawf khoerlof-aer pyeuflar-awr, maqdaef par nyani pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr aqjox-aer javlav muiq ta laer aer nar, yaef jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr mae. Yawqha-euq nuinoeq-anr nyaef-awr, Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq aqdui-anr yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daeftsanr paq-aer ghae-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, saevdzeuf heudeuq aqdui-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, maqmuiq-eu saevdzeuf jawr-ir taq-euq muiqlar nyani aqjox-aer yajanr ta laer aernar, maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnav siq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 16, yawhuiq 24 yawnyir 16 lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq armyav pov-aer coq-ir khawf, par turlar nya mae. Aerkhawf, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, nuima maqdawr-eu tsawrhaq luq-ir saer-ir-eu mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu khawf, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teugar durni, jan-eu Kalizaq aqsurghaq maqkaq, maqmuiq-eu saevdzeuf-anr muiq-eu saevdzeuf pyeuflar nyani, maqghaqler-euq khoerkeuvni Kali-anr ghoe-awr ciqdaq-awr ghaqlerni laejae-awq. Noeqpov noeqpar-awq. Guiqlanq shar-awq. Yawsanr Miqyaer tiqbyan bijawr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awq. Cawq yawmuiq naeq-aer cawqcawq-awq. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Maqghaqler-euq khoerkeuvni taqnav siq. Ghaqlerni laejae-awq. Kali nae biflaf-euq Kali-euq baoq-anr ghoe-awr, muiq-eu saevdzeuf bipyeuf lar-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr shuir-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.